Nimebeba bahasha mkononi, viatu vimeisha soli, macho yamejaa vumbi, moyo umejaa hali ya huzuni. Niko na degree 3 sasa, lakini bado natafuta kazi. Kila ofisi naingia, mlango umefungwa kwa siri na ngazi. Tulisoma na wewe darasani, masomo yakakushinda kabisa, lakini leo nanicheka, maisha yako yamenawiri kabisa. Kenya ya mapendeleo, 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 wimbo mpya nchini, mapendeleo, mapendeleo. Wacha weke ukabila ili mambo mazuri ya kutendeke. Lazima ujue mtu hapo juu ndio mlango ufunguke.